No paps, please. Wel, oedd Tanwen i'r ysbyty, ais i'r gwaith. Pan oedd rhywun dweud, cer gytre. A ni'n gweud, no, sy'n byd fi'n gallu gwneud, cer gytre. Oce. Ni nawr yn yr ysbyty. Fi wedi gwisgo gawn fi. Dyma le bydd y babi pan mae'n cyrraedd. Dyma'r recovery ward. Ddau ar y ward yn ti 4 awr. So ni'n gwybod yr union bwynt pan oedd Tanwen fi mewn i gael surgery. Achos ni gyd fel teulu'n rhannu'r un Spotify. A wedyn fi'n gweld, oh my gosh, mae'r Labour playlist wedi dechrau. Oh my god. Dyma Nelly. Nelly Meillionen Awen Cooper. Nath i gyrraedd am 18 minutes past 10 bore yma, 20 munud wedi 10. 7 pwys 3 ounce. Mae wedi bwydo, mae nawr yn cysgu. Llygad glas a loads o wallt. So, gwell fel fi. Fi'n neud yn okay, fi mewn lot o bone. In a lot of pain, aren't I? Yeah. I've managed to have a cup of tea and biscuits. Just waiting on an order of toast. I just want some toast, yeah, nawr. Ni ar y ffordd ysbyty i weld Nelly. Ni'n llawn cyffro, mae balloons yng nghyfan y car. A yn y magu mae sushi. Achos dyw Tanwen ddim wedi cael bwyta sushi trwy'r holl amser mae'n disgwyl babi, felly ddi'n desbryd am sushi. Iawn, Tanwen. Ydw, 200. Iawn, Ollie. Llongyfarchiadau. Helo, Migi. Helo, Tanwen. Oedd Mingi to clyd yn yr ysbyty pan ges i Nelly, so then really special bod hi wedi gallu dod i gwrdd â Nelly yn yr ysbyty. Lyfli. Ti atgoffa fi o Tanwen. Oedd yna'n wirioneddol special bod hi'n cael gweld Nelly fach. A wedyn gaethon ni lun o'r 4 ohono ni, y 4 cenhedlaeth hefyd, sy'n lyflu. A chi licor enw yn ynghych chi? O, wy'n dwlu ar enw. A gwedwch pam, beth oedd enw mam chi? Nelly Jane. Ie, Nelly Jane, a wedyn be wnaethoch chi ddim? Dim rhoi Nelly yn yr enw. A nawr mae Nelly ma. No, pan mae'n mynd fel hyn? Oh! Ni'n obsessed. Mae'r hun trwy nos a mae'n cysgu yn y dydd. Fi wedi blino, ges i mewn awr o gwrs neithwr oedd ail noson fi yn yr ysbyty. Fi mewn lot o bôn. Fi'n ffindo bwyd o ron yn really anodd. So mae hi ar hyn o bryd yn cael botel a fi'n bwyd o'r ffron. Achos maen nhw'n just yn gweud, just keep going. Ni'n gobeithio mae'n gedra heddi. Mae nawr glwch yn bore nawr. Ollie wedi mynd i treino. Dwi ddim yn cael bod yma dros nos. Sa'i wedi gweld ers neithwr. Bydd e'n dod nôl i fi ar ôl treino prynhaw ma. Amser mynd gedra! Giving birth is no joke. Fel, honestly, pan maen nhw'n gweud bod pobl yn cael C-sections a bod e'n fel easy way, fel dyw e ddim o gwbl. Oedd pobl yn gweithio fi bod ti ddim yn gallu teimlo unrhyw beth. O wel, o'n i'n gallu teimlo popeth. Dim pôn, ond just teimlo popeth. Oedd e just ddim yn neis.
Ond oedd y music yn really nice. The music was so nice. It was, yeah. Yeah. So what was on playing when she was actually born? It was one of Notting Hill's Yeah. soundtrack songs, which is so funny because it's my favourite film. So, Yeah. yeah, they're fel, the smile on your face lets me know. Careful copyright. Oh, yeah. Oedd y noson gyntaf na'n really anodd heb Ollie. Ond erbyn y ail noson o'n i'n teimlo'n well. Erbyn y trydydd diwrnod pan wnes I adael yr ysbyty, o'n i yn teimlo'n oce. Eithon ni gytre, nath mam I wneud bolognese. A daethon ni fan hyn a wedyn mam Ollie wedi bod yn hollol amazing a wedi aros gyda ni fan hyn wedyn ni helpu fi fan hyn. My name's Emma Cooper and I am Ol's mum. We live in Malaysia, in Kuala Lumpur. Through to my husband's job. So you, Dad and Libby Yes, the three Yeah, of us. so you- We all moved out there but left the two boys. left us to fend for ourselves. Yeah, behind. But you've been out there for a few years now, Okay, haven't I've you? got the mum guilt. I've got the mum guilt. I flew home the day before I knew. Yeah, so you landed on the 30th, didn't Yeah, you? And then yeah. drove back to Cardiff on the 31st? Yes. Yeah, so you were there in Yeah. the morning. And then just held on until I was allowed to go to the hospital. Pan oedd Nelly byti pythefnos oed, ath mami mewn I A&E mewn pôn difrifol. Nethon nhw hala hi gytre. Ath hi nôl mewn diwrnod wedyn ni dal mewn pôn. A nethon nhw ffindo mas bod not sydd hi yn y bowels. A rhaid hi gael emergency operation yn y 2 awr nesa. So oedd hwnna'n massive sioc I ni gyd. O'n i'n terrified. Dath hi gytre ddo. Gath hi fore really anodd bore yma, oedd hi'n gweithio fi, oedd hi'n really stryglo. Sa'n meddwl bod fi wedi bod o'r gamra'n edrych fel hyn o blaen. Dim make-up. Yeah. Gwallt dim wedi gylid. Oh my gosh, a fi newydd o mas o'r ysbyty, dy fe? Do. O, ar y teg, dys di a Ollie a Nelly weld fi'n yr ysbyty. Do. Oh my gosh, yr unig beth oedd yn car fi fynd o gwybod bod chi'n dod. A wedyn, ers do gytre, mae'n eitha anodd o diwedd, achos fi ffili pigo hi lan. Na. Fi'n gorfod just ystod fan hyn. Yeah. Fi'n gallu cael mas 5 munud ar y tro. Yeah. So mae hwnna wedi bod yn really anodd, dy fe, I fi. Do. Achos o'n I ddim yn gwmpas yn yr wythnos neu ddwy gynta, wedyn fi'n jyst yn un am... Yn yr ysbyty. Yn yr ysbyty! Colli lot o Nelly. So fi wedi colli lot o Nelly, so mae hwnna wedi bod yn really anodd. Mae'n hollol wahanol nawr mynd mas gyda Babi. Mae'n lot fwy stressful. Fi'n gweld y tro cyntaf es I a Ollie mas gyda'r Babi. Nath o gymryd ti 2 awr I ni adael y tŷ. Neu'n siŵr bod hi wedi bwydo, newid napi, wedi gwisgo, cael popeth at ei gilydd. So fi jyst mynd I gael popeth at ei gilydd nawr ar gyfer y bag. Fi'n ail ddefnyddio'r bagiau nes I brynu ar gyfer suitcase ysbyty. Dillad sbar, 2 muslin, nappies, bib, achos mae Nelly bach yn sick weithiau. A wedyn ni 1 botel o ready to feed. Fi'n mynd I gwrdd â Griffith heddi. Mae wedi dod nôl o Belfast I gwrdd â Nelly. So ni'n mynd I gael cup of tea. Yeah. Gwydden ni glas o wyn yn y tŷ gyntaf. Do, gyda ni... Fel bysa ni. Gyda ni fwyd really civilised gyda wine pairing. Do, Chinese takeaway. Do. Gyda ni... Cwpwl o glasses yn y pub. Yeah, like, Rum. much really. Just mae babi yn y god nawr. Yeah. So. O'n I ddim yn meddwl bod y Tanwen yn cael babi nawr. O'n I ddim... Na. Blwyddyn o'n pan o ti'n Belfast, o'n I ddim yn meddwl mewn blwyddyn fydden ni'n eistedd fan hyn nawr. Na. A Nelly bach wrth y bod dyn ni. But, yn con ni. Ti'n gweld Tanwen yn neud ti'n brwyddi? Na, mae hi'n gorgeous. Mae fe'n neis gallu dod I fi nôl. Dyw'r cysgu I fi, fi'n meddwl o'n i'n gweithio ti ddod, pawb yn gweithio fi, oh my god, ti ddim yn mynd I gysgu, mae'n awful, ti'n mynd I fod I blino. Fi yn cysgu, achos rhwng fi a Ollie, fi probably'n cael 6 awr bob nos, sy'n ffain, achos yn ysod y dydd, fi just yn chill dy hi anyway, yeah. A gallu cael naps. Be sy'n really anodd yw just ddim yn gallu switch it off. So, nes I really trio gyda bwyd o'r bron ar y dechrau, oedd e just mor anodd. Oedd e mor anodd yn y nos, oedd Ollie'n treino bob dydd anyway, so ni ar ben ni'n trwy'r dydd. Mond fi oedd yn gallu neud yn y nos, oedd e just ddim yn gweithio I ni o gwbl, oedd e'n really anodd. Mae dal yn cael breast milk, fi just yn expresso fe a roi e mewn botel. Dwi just ddim yn dod ato fi.
fi jyst yn gwisgo fel breast pump. Ie. A wedyn, ie, roi yn hwnna. Gorgeous girlies, gyda daddy. Nelly! O, mae'n rhechen, neu cachu. Mae Nelly yn fisoedd heddi. A be ydych chi wedi dysgu yn y mis diwetha? That we can function on about 5 hours sleep. Yeah. If that. Ti'n be, mae cael babi fi jyst yn meddwl bod e'n... Ti'n gwneud lot o prepo dysgu cyn bod i ma, ond rhan o'r job, really, yw just dysgu bob dydd rhywbeth gwahanol, achos mae bob dydd yn wahanol. We watched a program that was on the telly and someone said that the arguments you have between 10 and 5 o'clock in the morning should be called fairy arguments because they're not real. Achos ni just I blino. I spent a couple nights away at games away from her and you've had to look after her on your own. Which is nice for you because you get I get a night's full sleep in a night's hotel. Which is quite nice. But I do miss her. So, and you. I want to move house. Yeah, at some point. But we'll just obviously have to wait and see how things go. Yeah, with your football, don't know where you'll be. Yeah. You know, you might Hopefully move we'll in the still be summer. here. Yeah. And it's a lot easier to make a It'll decision. be much easier if you stay. If we need to go, we need to go, and then... You'll be getting a new house anyway. Yeah, exactly. Yeah. Another baby? Absolutely not. Not yet. Nah. Not. All we need. We don't need another one. No, I'm gonna fi'n mynd I really just joio amser dy Nelly a fi'n mynd I, I'm gonna, I want to enjoy my time with you and Nelly and football and my work, just really joio bywyd. But when you do move house or get married or have babies, you're going to let us be there, yeah? Maybe. Good, yeah. Hello, Nelly. Really well? Yeah! Look at me!